primeras líneas. Vamos a ver cómo comienza, vamos a ver, muy importante la salida, cómo puede salir el piloto de Haas en la segunda posición. Vamos a ver, comienza esta primera jornada del día. Sí, ha salido genial el Williams, ha salido muy mal el piloto de Haas, ahí Maferal, se cuela el McLaren. Vamos a ver Max, otro de los pilotos que se cuela ahí, otro de los Williams. Ojo que ahí la primera salida, uno de los Alfa Tauri se ha salido. Vamos a ver, muy bien. Muy bien, Alpine que se ha colado ahí en la parada en boxe a uno de los Ferrari, que es... Cinco coches a boxes, Sí, han entrado muchas personas a boxe. Vamos a ver también a Fer, que también le están cambiando ese alerón delantero. Dano, que tiene una penalización, si mal no me equivoco, era Dano. Muchos cambian. Hay gente que ha ido duros. Hay gente que ha ido por duros, es lo loco. Pues hablando de McLaren, Sergio y Caglis, a tope. Ahí está, lo va a adelantar el coche. Del tiro, ojo, se le va. Se ha entrado pasadísimo. Se ha colado. Ha entrado pasadísimo. Ya es momento de parar. Ojo Max, que está luchando aquí con uno de los Mercedes. No sé si lo ha adelantado finalmente. O ha intentado adelantarle Christian o lo ha adelantado Max. En todo caso, le ha metido muy bien el coche Max, ha defendido. Sí, también hay pelea entre Dano y Karman. Karman también intentando ahí tirarle el coche si tiene DRS. Vamos a ver cómo acaba esto. Tiene neumático duro Karma. Vamos a ver qué puede hacer. Vemos la cámara en voz de Dano. Le ha pasado ya el Alfa Tauri a este Ferrari. Sí, le ha pasado y se le escapa un poco Karma. Y estaba mucho más rápido Karma, con mucho más ritmo, con ese neumático duro. Bueno, a ver, Maguire se le va Perdón, pero es que estamos aquí con esta lucha. Y está Caglis, que le consigue meter el coche a Sergio en la zona de DRS. Muy bien, ojo que también por la zona de atrás hemos visto Max, que ha perdido posición con el Mercedes, con Christian, con ese neumático medio que va a estrategia diferente, Christian. Max se salió muy mal, Ortega va por estrategia, lleva neumático medio, o sea, aquí todo el mundo tiene que parar, pero sí. Ortega tiene la ventaja de que ahora ya ha decaído el neumático blando un poquito su rendimiento, y ahora el medio sigue teniendo un poquito más de vida y luego va a ir a por blandos. Las carreras es salir con blando a espera de si te sale un safety car, pues ya decides lo que haces, pero la opción de salir con medios es una opción muy buena, pero es muy arriesgada. Si te sale un safety car ya te fastidia toda la carrera. Bueno, perdona que os interrumpa un segundo, pero Caglis ha entrado en boxes y se ha permanecido en pista Sergio, Va a intentar hacerse undercut Caglis, yo creo, Gracias, Pedro de la Rosa. Aquí tenemos el papel de Pedro de la Rosa de Kevin, expiloto. Bueno, expiloto, sigue siendo piloto, ¿no? Pero aquí ayudándonos una noche más. Vamos a ver qué tal, si Sergio va a parar o no. Puede haber undercut aquí, lucha de estrategia, efectivamente. Va para boxes. Entra a poner medios, obligatorio. Vamos a ver. Max no debería parar. Cristian, que sigue en pista. Max no debería parar. Vamos a ver Caglis, Vamos a ver Caglis, vamos a ver su cámara. Max, que ha adelantado a Sergio por boxes, pero Max está fuera. Vamos a ver. De momento no para nadie más por detrás. Bueno, vale. Calón ya para. Vamos a ver Caglis, que creo que va a salir emparejado. Sí, le hace undercut. Vamos a ver. Sale emparejado, sí, le hace undercut. Le hace undercut justa, pero le hace undercut. Sí, sale delante, pero muy justo. Ahora va a tener mejor neumático, eso sí. Caglis. A ver, esto me recuerda a Palmer y Nico Hülkenberg en aquellos años, Vamos a ver. Como tenemos aquí peleas por varios frentes, tú era de los 4 primeros. Ha sido Dano, que se ha salido de aspiración, se ha salido de trazada. Vamos a ver que aquí puede haber mucha cambio de posiciones. Isma le está enseñando, Isma le enseña el coche a Max, Pero ojo, cuidado, Caglis, que está ahora mismo en peligro. Ojo, que se podía formar ahí un freeway, no ha sido el caso. Le quiere meter el coche Sergio, no se lo mete de momento. Ha sonado un poco mal. Vamos a ver Sergio, que sigue detrás pegado. Hay adelantamientos por atrás, compañeros. Vamos a ver. Uy, Sergio. Ha habido bandera amarilla. Sí, Vamos
a ver cómo acaba también la lucha aquí de delante. Sergio que le va a meter el coche, le va a hacer un exterior. Vamos a ver si puede hacer, va por fuera, quieren ahí, van en paralelo. Se han tocado, pero sí, está adelante y ojo que Ortega está sacando petróleo, está en paralelo con el de Mercedes. Ojo, le ha hecho un poco de pista. Ahí, eso no se hace, madre mía, está a punto de chocarse Ortega, tocando la hierba incluso, está adelante. Ortega sacando petróleo de esta lucha. Vamos a ver, ojo que le eches un poco de aspiración ahí, Caglis a Ortega, pero Ortega que puede pasarle, ahí vemos si lo pasa Ortega muy bien, ojo que todavía no está terminada esta lucha. Ahí va a tener a DRS el McLaren, también se va a meter el Mercedes, tiene mejor tracción, ahí se nota. Todos aquellos se van a sentir beneficiados por una parte Sergio, ya que es la última vuelta, pero ojo, cuidado que el Mercedes se quiere meter en esta lucha, en esta batalla, quería intentar enseñar el coche, ponerle nervioso a Ortega, pero ahora mismo aquí hay batalla. Se ha ido Caglis ha trompeado. Caglis, ¿qué ha pasado? Caglis. Ahí está, perdona Dani, ahí está, gana la carrera Sergio, pues no, finalmente Ortega, no sé que se le retire esa sanción, no lo creo, pues Ortega gana la carrera, finalmente es el piloto de Ferrari. Caglis, estando primero y segundo desde el primer momento, estando en esa lucha, finalmente por un fallo se coloca ahora mismo en la octava, puede ser.